Alhamdulillah ada rumah penduduk, ada sebuah kampung teman-teman ya. Dan benar ada sebuah kampung ini. Dan masih pohon pisangnya masih sampai di sini, di kampung ini teman-teman ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kawan-kawan semuanya dengan pengantar jenazah channel Heri Reborn. Oke teman, kali ini kita berada di kota Lamongan dan akan melalui jalur yang super ekstrim karena memang di Lamongan juga seperti Bojonegoro ya, banyak-banyak jalan ekstrim ya. Ada sepeda motor ya, biar lewat dulu. Ini waktunya pukul 12 malam ya. Oke teman, kali ini nanti kita akan coba lihat ke depan. Ada sebuah jalur yang sangat panjang, panjang dalam artian nggak ada rumah, nggak ada apa-apa. Jadi kanan kiri itu sawah dan lokasinya cukup bikin hati gemetar teman-teman. Lihat. Oke teman, ini kamera depan ya, kita lihatkan kamera depannya. Jadi seperti ini teman-teman ya. Dan ini penuh dengan tanaman pisang yang lumayan panjang dan agak sedikit horor sih teman-teman ya. Agak sedikit horor. Kita lihat jalannya seperti ini dan lihat kanannya itu pohon pisang ya. Ya, kita coba fokus diam sebentar ya. Ini memang jalurnya agak terasa horornya. Oke, kita fokus ya teman-teman, juga fokus lihat ke depan, kanan dan kirinya. Kalau ada sesuatu silahkan komentar. Saya juga lagi fokus jalannya. Dan lampu atas saya nyalakan teman-teman, karena memang ini Allah Akbar. Apa itu? Karena kita jalurnya di jalur yang lumayan panjang, nggak ada rumah, nggak ada apa-apa. Dan ini jalur berbahaya sih sebetulnya. Cuma bismillah aja lah, nggak ada apa-apa ya. Lampu rotari saya nyalakan biar kalau ada yang berniat jelek, kita tahu kita ambulan teman-teman ya. Semoga nggak jadi kalau dia berniat jelek teman-teman. Sebetulnya ini tadi disarankan jangan lewat sini sih sama keluarganya. Cuma kalau lewat jalan yang agak bagus itu lebih panjang, lebih lama teman-teman. Dan sekalian kita ekspor tempat ini karena memang katanya sih dulu ada yang pernah sesuatu lah di sini teman-teman. Ada gangguan kalau orang lewat, makanya ini nggak ada lewat sini ya. Kita nggak ada ketemu ada orang lewat sini, nggak ada ya. Oke teman, depan itu karung, pastikan karung putih. Nah itu karung teman-teman, kan tahu karung mungkin
padi ya teman-teman, karena memang kanan kiri itu sawah. Dan ini entah berapa kilo teman-teman, panjang, nggak ada ini, nggak ada rumah, nggak ada apa-apa, jadi seperti ini teman-teman. Disebutkan ada semacam bangunan yang lama teman-teman. Oh, dari tadi ya, pohon pisangnya dari tadi teman-teman, masih ada pisang di sebelah sana. Dan ini benar-benar ekstrim teman-teman, sudah memasuki hawanya sudah dingin teman-teman. Saya coba pelankan, mungkin ada yang berinteraksi teman-teman ya, kita lihat. Karena dulu pernah ada katanya apa ya, orang jatuh di sini atau gimana ya tadi, saya kurang paham juga. Tapi memang lokasinya seperti ini ya, kalau memang ada sesuatu itu jauh dari rumah penduduk ya, butuh pertolongannya lama gitu teman-teman ya. Oke, perhatikan lampu di atas, lampu apa ya, merah-merah ada itu tuh di atas pohon teman-teman tadi. Kita coba zoomkan, ada apa itu di atas pohon sana teman-teman. Nggak tahu ketangkap kamera apa enggak, nggak ngerti. Dan ini sebelah masih pisangnya itu loh teman-teman, masih pisang dari tadi, panjang banget ini. Dan waktunya pukul 12.00 dini hari teman-teman. Beneran ini ekstrim bener tempatnya teman-teman. Jalannya sih bagus, cuma lokasinya teman-teman. Dan dari tadi masih ada pohon pisang yang lumayan banyak. Alhamdulillah ada lampu, meskipun satu, lumayan buat menerangi teman-teman. Oh, ini beneran teman-teman, luar biasa tempat ini. Kalau suruh cepet juga nggak bisa teman-teman, harus pelan. Memang ini bukan pelan untuk explore juga, jalannya seperti ini, kita nggak bisa cepet. Oh, ini luar biasa teman-teman. Tapi di depan itu kayaknya ada rumah penduduk, meskipun jarang teman-teman.
Ya, alhamdulillah ada rumah penduduk, ada sebuah kampung teman-teman ya. Dan benar ada sebuah kampung ini. Dan masih pohon pisangnya masih sampai di sini, di kampung ini teman-teman ya. Oke teman, kita masih di jalur maut ini. Jadi kita nggak boleh lewat jembatan ini sih teman-teman ya. Ini harus lurus. Nah ini jembatannya ya, ngeri juga sih. Oke teman, yang kita lab tadi nyasar itu beneran nyasar, tapi alhamdulillah kita lurus tadi ketemu kampung ini teman-teman, dan ketemu orang. Lalu kita dikasih petunjuk teman-teman ya. Dan mohon maaf yang live jadi mungkin penasaran teman-teman bagaimana sih selanjutnya. Dan ini selanjutnya teman-teman, kita nyampe kampung. Jadi tadi yang jalan jelek saya berhenti itu saya lurus saja, saya paksakan lurus, ternyata tembusnya kampung ini teman-teman ya. Ternyata ada sebuah kampung ini, saya nggak tahu juga kampungnya namanya apa. Tadi sempat ada orang, alhamdulillah ketemu orang dan dikasih petunjuk teman-teman ya. Yang labnya tadi mungkin penasaran ya, mohon maaf teman-teman, karena memang jalannya jelek banget dan saya harus pegang HP gitu, holder saya nggak bawa. Jadi saya akhiri labnya dan mohon maaf banget ya teman-teman. Ini saya sambungkan di op-nya ya, sambungkan di op-nya seperti ini teman-teman. Alhamdulillah kita masuk di kampung sih, beneran tadi ekstrim yang mengikuti live di betul. Ini harus hati-hati juga sih teman-teman. Nah ini jalurnya juga lumayan teman-teman ya. Kita masih ngapalin jalan sesuai petunjuknya. Masih tadi saya sempat bertemu, alhamdulillah bertemu orang teman, karena diberikan petunjuk jalur. Dan kita akhirnya nggak melewati jembatan yang misterius yang angker itu ternyata. Karena kita kesasar pas lab itu tadi. Ini beneran jalurnya seperti ini teman-teman. Memang harus hafal jalan. Allahu Akbar teman-teman. Mohon maaf teman-teman, sekali lagi mohon maaf yang mengikuti lab kita. Dan ini kita udah ketemu jalan keluarnya teman-teman ya. Dan alhamdulillah kita sudah, saya kalau lewat ini sudah paling calon ini daerah Jipo ya, Pong Baru. Dia udah masuk di kota, ikut Bojonegoro di perbatasan Lamongan. Udah mulai jalan raya sih teman-teman ya, alhamdulillah. Jadi video ini saya buat untuk kalau teman-teman penasaran yang live bisa ikut di sini teman-teman. Saya offline kan karena memang tadi sempat shock juga sih, jalan nggak bisa mundur. Kalau itu salah, ternyata saya paksakan bisa teman-teman masuk kampung, ketemu kampung dan ketemu penduduk. Lalu kita disarankan lewat arahan mereka lewat sini teman-teman. Dan akhirnya gagal kita melewati jembatan yang misterius. Katanya sih jembatannya ya memang kita nggak boleh lewat situ sih teman-teman ya, karena memang mungkin masih diberi pertolongan juga, nggak boleh lewat situ. Kalau kelewat situ mungkin ada sesuatu yang terjadi. Ya, ini juga
alhamdulillah ya masih ada ketemu orang tadi ya. Saya nggak sempat videonya karena memang agak shock juga sih saya, kok jalannya seperti itu gitu loh, dan seperti nggak ada ujungnya. Ternyata ada ujungnya teman-teman, dan tembus di sebuah kampung gitu. Dan alhamdulillah kita nyampe di jalan raya, seneng rasanya teman-teman. Luar biasa, perjalanan malam ini memang luar biasa teman-teman. Baik saat live tadi juga, ini sekarang off-nya juga luar biasa. Alhamdulillah ini jalan raya utamanya. Alhamdulillah teman-teman, nyampe sini suara saya sampai serak ini. Ya sempat shock juga sih karena nggak ketemu, takutnya jalannya buntu teman-teman. Kalau buntu saya agak susah tadi. Oke teman, terima kasih yang telah mengikuti perjalanan kita malam ini yang benar-benar bikin semuanya berdetak kenceng jantungnya teman-teman ya. Karena memang ini video ini saya buat untuk menjawab di siaran live tadi ya teman-teman ya, yang karena saya hentikan karena jalurnya ekstrim seperti itu teman-teman. Oke teman, terima kasih dan mohon maaf jika memang ada yang kurang puas dengan tayangan video saya kali ini. Saya mohon maaf teman-teman, dan semoga semuanya diberikan kesehatan, dan terima kasih yang terlalu mensupport saya. Mohon maaf ya teman-teman ya kalau memang ada salah dan kurang puas dalam upload video saya. Terima kasih, salam sehat dimanapun, dan jangan lupa dibantu share agar selalu bisa membagikan pengalaman tentang pengiriman jenazah dan medan-medan yang ekstrim seperti ini. Terima kasih semuanya, sampai jumpa di video selanjutnya, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.